язлаш бохуш, Дала омар деш. Оцу Къуръан чохь вайна карадо, пайхамар нехь дина долу хӀума ма де аьлла долчу хӀуманах ларлолаш аьлла карадо вайна. Оцу Къуръан чохь вайна карадо, бусалба дин ша кхочушдина ваьлла, боху Къуръан чохь Дала. Эццигахь бусалба дин цу хенахь дуьйна кхочуш хилар вайна карадо. ТӀаккха цигахь вайна цхьана меттехь карош дац, пайхамар вина де ду аьлла, Къуръан чохь хьахийна цхьана меттехь карош дац, пайхамар винчу дийнахь и вазвеш мовлид еша аьлла. Я пайхамар хьадисаш, пайхамар къамелий, пайхамар къамелаш, пайхамар хьадисаш вай теллича цхьана а хьадисехь вайна карош дац, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, ша вина де ду, тахана мовлид доьшур ю аьлла, и мовлид ешар цхьана меттехь а пайхамар хьадисехь карийна дац. ТӀаккха и ешар а бусалба динехь, цуьнан бух хилча, оцу кхаа чӀорехь, цхьана меттехь хьахийна, я ешна, я оцу тӀедогӀуш хӀума а хилла дац. Ткъа и йоьшуш хилча, кхечу динашлахь царех тарвалар хуьлий те боху. Къуръан чохь Дала боху: «وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى تلك أمانيهم قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين». Муса-пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, Дала ваийтина пайхамар ву иза, элча а ву иза. И Дала вохуьйтучу хенахь, цо нахана дӀагайтинарг, Дала шена тӀедиллина хилла долу дин а ду. И дӀаваьллачул тӀаьхьа наха цунна хийцина. Цуьнан динехь болчара, бу бохучара боху: «Ялсамане гӀур вац Муса-пайхамаран динехь верг бен», боху цунна тӀаьхьахӀиттинчара. Ӏийса-пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, нийса пайхамар ву иза, Дала шена тӀедиллина хилла долу дин нахе дӀакхачийна а ву иза, элча а ву иза, Делан салам хуьлда цунна. Шена Дала тӀедиллинарг нийса дӀакхачийна а ву иза, иза Дала шена герга дӀавигинчул тӀаьхьа цунна тӀаьхьахӀиттинарш а галбевлла. Цара а боху, Ӏийса-пайхамар динехь верг бен ялсамане гӀур вац боху цара. Иза царна лууш дерг ду боху. Ахьа ала боху цаьрга шайн делил хьада, Къуръан чохь Дала боху иза. Шу бакълуьйш делахь, шайн делил хьадала. Бусалба динехь, Къуръан чохь Дала хьагайтина некъ бу, и некъ а пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, Дала шена Ӏама бар хьа а гайтина иза, и некъ бу, бусалба дин некъ бу иза, и некъ ялсамани чу боьдуш бу. Оцу некъа тӀера дӀабаьлла болу некъ а иза жоьжахати чу боьдуш некъ бу, бусалба дин тӀера дӀабаьлла болу некъ. ТӀаккха Дала Къуръан чохь кхин а боху: «وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله». Дукхах болчу нахана хьо муьтӀахь хилахь, нах, цхьана наха, дуккха а наха лелош дара иза, дуккха а нахана мегаш дара иза аьлла, хьо оцу нехан некъа тӀехӀоттахь, Делан некъа тӀера дӀа а ваьлла, Дала хьагайтинчу некъа тӀера дӀа а ваьлла, дукхачу нахана хьо тӀехӀоттахь, цара нийсачу некъах галвоккхур ву хьуна хьо боху. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, бусалба дин хьакхачийна, Дала шена тӀедиллинарг дегги, нагахь санна, и мовлид ешар, иза деза хиллехьара, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, вай мовлид ешар ю, тахана ша вина де ду, хӀара бутт ша вина бутт бу аьлла, пайхамар хьахийна хир дара иза. Пайхамар и хьахийна дац, цуьнан асхьабаш и хьахийна дац, цул тӀаьхьа шиъ, кхоъ, диъ, пхиъ, ялх чкъор дӀадаьлла, и мовлид ешар маца юкъадаьлла, 600 шо, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, хӀижратера дӀа дагардича, 600 шо чекхдолуш, ворхӀалгӀа долу бӀе шо долалуш юкъадаьлла ду и мовлид ешар. И нийса хиллехьара, и бусалба динехь дика хӀума хиллехьара, хьалхе юкъадаьлла а хир дара иза. Пайхамарера хьадеана ду, пайхамар ша аьлла, Делан салам хуьлда цунна: «إياكم والغلو في الدين». Шу ларлолаш бусалба динехь дан а доцуш долу хӀума тӀе а лаьцна, и хӀума чӀагӀдарх шу ларлолаш боху. Бусалба динехь дан а доцуш долу хӀума шайна тӀе а лаьцна, оцу тӀелаьцна долчу хӀуманехь чӀагӀделла, бусалба динехь ша Дала тӀедиллина долчу хӀуманехь дуй, кӀа дуй еш. Оцу хӀуманах шу ларлолаш, боху пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. فإنما أهلك من كان قبلكم الغلو في الدين. Шул хьалхарнаш хӀаллакьхилар бусалба динехь шайна Дала тӀедиллина доцуш долу хӀума тӀе а лаьцна леладар бахьана долуш, оцу тӀедиллина долчу хӀуманехь уьш чӀагӀбалар бахьана долуш хӀаллакьхилла бу хьуна, боху пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Пайхамар боху, Делера салам хуьлда цунна: لا تطروني كما أطرت النصارى عيسى ابن مريم، إنما أنا عبده فقولوا عبد الله ورسوله. أخرجه البخاري في صحيحه من حديث عمر رضي الله عنه. Шена тӀехь ма алалаш аьлла пайхамар, Делера салам хуьлда цунна, Ӏийса пайхамарна, Делера салам хуьлда цунна, аьлларг шена ма алалаш. Ша Делан лай ву шуна, Делан лай алалаш шех, Ӏабдуллахь алий, Делан лай алалаш шех, Делан элча алалаш. Делан элча ала шех, Делан лай ала шех. Кхин сов хӀума ма алалаш шех, аьлла пайхамар, Делера салам хуьлда цунна. ТӀаккха и мовлид еша гуллуш болу нах пайхамар, Делера салам хуьлда цунна, каш чуьра хьа а ваьлла, шайна чу а вогӀу, шайна юккъе а вогӀу аьлла, и меттехь иза, и дагахь а долуш, вовшахкхеташ бу уьш. Пайхамар, Делера салам хуьлда цунна, иза каш чуьра хьавер волуш вац, къематде кхаччалца, цуьнан дегӀ оцу каш чохь ду, цуьнан са Далла гергахь ду. Далла гергахь ду цуьнан са. Дала Къуръан чохь ма боху: ثم إنكم بعد ذلك لميتون. Шу шайна Дала дуьнен чохь тоьхна йолу хан яьккхина дойлчи, шу лийр долуш ду шуна боху шу дерриге. Юха шу деллачул тӀаьхьа къематдийнахь, ثم إنكم يوم القيامة تبعثون. Къематдийнахь шу Дала хьалагӀоттур долуш ду хьуна. Къематдийнахь гӀоттур ду ма боху Дала Къуръан чохь. Дуьнен чохь яьккхина хан, яьккхина ваьллачул тӀаьхьа адам, адамаш, пайхамарш берриге уьш, эвлияаш берриге, дика нах, гӀазот хилла нах, уьш берриге дуьнен чуьра, уьш дӀабовлуш бу, церан догӀмаш лаьтта бухахь хуьлуш ду, церан синош Далла гергахь хуьлуш ду. Иштта пайхамаран са, Делера салам хуьлда цунна, Далла гергахь ду, дикачу нехан синош Далла гергахь ду, уьш юха и догӀмаш, и синош адамашна юккъе хьадогӀуш дац. Шу гӀовттадар Дала бохуш хилчи, ثم إنكم يوم القيامة تبعثون. Юха къематдийнахь шу хьалагӀоттур ду боху. Шу гӀовттур ду дуьнен чохь, юха дуьнен чу догӀур, юха-юха ма ца боху. Къематдийнахь бен гӀовттур дац шу ма боху Дала Къуръан чохь. ТӀаккха вай Къуръанах тешаш хилчи, Къуръан Делан къамел ду, оцу Дала Къуръан чохь бохуш хилча, шуна Дала елла йолу хан яьккхина дойлчи шу дуьнен чуьра дӀадойр ду, дуьнен чуьра дӀадойлчул тӀаьхьа юха къематдийнахь бен шу хьалагӀоттур дац ма боху Дала Къуръан чохь. Оцунах бусалба нах теша безаш ма бу. Пайхамар ша боху, Делера салам хуьлда цунна: أنا أول من يشق عنه القبر يوم القيامة. Къематдийнахь ша каш чуьра уггар хьалха хьалаваьлла верг ша ву боху къематдийнахь. Къематдийнахь уггар хьалха хьалаваьлла верг ша ву боху пайхамар, Делера салам хуьлда цунна. Ша дуьнен чохь каш чуьра хьала а вер ву, ша хьагӀочу метте дӀагӀур ву аьлла, цхьана меттехь пайхамар ала ма ца аьлла, Делера салам хуьлда цунна, пайхамар аьлла, къематдийнахь и каш дада а дина, оцу чуьра уггар хьалха хьалаваьлла верг ша ву. Ша ву Дала шена шапаӀат дойтун дерг къематдийнахь аьлла, пайхамар дешнаш ду уьш, Делера салам хуьлда цунна. Пайхамар, Делера салам хуьлда цунна, цхьа а оцу каш чуьра хьалаволуш вац къематде кхаччалц. Пайхамар, Делера салам хуьлда цунна, пайхамарна салават диллар. Дала Къуръан чохь боху: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا